Ajmo mi van, moramo malo nešto se malo pošetati. Može ti zatvori vrata. Ok, idemo van. Zove neke ljude. Ne znam, možda ovo samo uzima... Niko još ih je ovdje! Nije dobro, nije. Bježi, Luka, bježi! Isuse Bože, kak super. Ojme moj Bože. Niko, hajmo mi sutra. Nadam se da više neće biti NLO ovih dana. Joj, kako smo bili prestrašeni. Ajde, Niko, ajmo još jednom van malo provjeriti da li ih ima. Kako je to bilo strašno. Pa? Sigurno možda neće biti, ne znam. Idemo vidjeti. Nema ih. Čudno. Ajmo, Niko, za razliku ovaj puta tamo, da vidimo možda tamo neće biti ničega. Ajmo vidjeti. Da, zapravo mi na livada uvijek idemo negdje u grad, malo moramo. Možemo tamo negdje kod drveća, moramo gledati. Ama daj, prije pada satelit, sad pada NLO. Bježmo. Idemo u garažu.